87. Khokharum Laali 87. 184, 184. Khokhrumlali 249, 249. 135. Khokhrumlali 135. 484, 484. 59. Khokhrumlali 59. Lochek. Proho ili homkhamena, ina mavātlākmara, ana ili seizat katim pamli ngayaipi ngasaka, nimshimri kahai tara pamli thanvāmi, ana iwui manglā shirin luishitta, awui mingwui vang khamashung khangarong shongfali thanzatta. Ina kathi khayili yaothui zatlala, makaphā kaho chili mangachimana, kaja nana ili ngasomi, nawui lichei kala khamsui eina ili ninglum ngasaka, iwui yangkashebingwui mangāli kashak kazā nana ili ngarānmi, ikuili nana thao neomi, iwui tengkot pemthu ngasaka. Khamahaila, lukhamashanla, iwui mirin makahatlākla, iwui ngasāchingra, kala katang mavaila Prohowui shimli ina okthuira. Amen. Women Platinum Jubilee hili rāzangda khaleiya khayāshi kapaiya local pastor, deacon, yorlabing, ojā ngarā, khami ma, ngasotnaobing, iramnaobing, nathum saikorali Proho Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Seihā kasā eina ngasoda rungrai, seihā kasā eina ngasoda rungkharā hili, 55 kashung haoda Platinum Jubilee Program hi kharung atam hili, Varivarana ngasomida zingyatla mathāsek eina mihaidalei, seihā kasā eina ngasoda kupsangluishitra. Ishiwui tuikuina mirin kathar, Celebrating New Life in Christ kajina. Hili matuimei kayākhana mathālāk eina kasatsangmida ithum zatrang rumhaira, aja zimikshola ithumwui mangāli rāzangluishithaira. Matuimiluishitra mathālāk eina, awui tuipongna mirin katharwui athā yaosangmi khamaron kajina. Ajawui matuimei hi Reverend Doctor Mathotmi Vasha. Ina mahāngsālala kachangkhatva theikahaina, kha aming eina hānghaoda hāngluishit china. Ningshinaira kho kaji hi phongshokluishitngaidalei. Ajawui program hi hithāda zattara. Choir seat hi Kalhang Baptist Church Choir na pammidalei, nathum kakhaleoda theira, lumlāk eina laa thanmida khalei chi, lumlāk eina kupsangluishitra. Opening hymn hi ithum saikorana nganingkāda, KKL number 295 hi sāngarumra, chiwui thili, sokhami seihā hi Mister Thochang Kazingmei, Chaplain, Lunghar Baptist Fellowship Ukhrul, ana rāsāmira, chiwui thili scripture reading hi Doctor Ramreiwan Hashu Woshina rāpāmira, awui text na Luke 24 chapter 48, 2 Timothy 2, verse 1 and 2. Chiwui thili ithumna special number khanila nganāngarumra, khare sāda Kalhang Choir wui eina nganāra, kakhane sāda Miss Thingmila Kachuiwui eina nganāngarumra. Chiwui thili ishi preacher na awui atam rākhuikahaiwui thili closing hymn sāda KKL number 181 hi sāngarumkahaiwui thili khangachangwui sokhami seihā hi Mister Shimreingam Lungharwo, headman ana rākhuikāmira. Hithāda ithumna zatda maronra, ithum saikorana nganingkāda KKL number 295 hi sāngarumsa. Seihā sāsa. Khayāla, masotla, huikhangaiya, leikhamataiya kasā Akhava Varivara. Lunghar Baptist Church Women Society wui 75 years kakashungwui nitrui atam, ithumwui thotli samphang ngasakda khalei chiwui khayāla masotla Varivara nali mida lei. Awo ayingarā, ishāva ishāvāngarābingwui shitkasang manga eina, naongarā aruzā ithumbingna Varivara thāda nitrui sokhami mayākakhui atam, ithum Varivara nawui paokaphā, nali masotkhami atam ithumli samphang ngasakda khalei saikora hi Varivara nali khayāla masotla nali mida lei. Ithum Varivara nawui mangāli, awongarā, ayingarābing shitkasang chiwui manga eina, ithum naongarā aruzā ithumbingnala, Proho nawui sokhami, nawui kahor samphang kahai china ngasoda, ithum Varivara Vareshi akha sāda, mapung phākahai akha sāda, ringvākida khalei mirin hili, Varivara, manglāwui athei khamatheiya Vareshi ava ngasāshap khavai, Varivara nawui sokhami chi rāzangda khaleiya miphu saikoralila pangshap khamilāklu da chiwui vang ngasā sāda lei. Ithum hithāda atam kasāngkha honching ching rai kahaiya nitrui hi Varivara, apam ngatei ngateida katā khanai matheila Varivara program leihaisālala, Varivara nawui sokhami mayākhuida da ot manga saikora nothailaga, aja arui atam hili ithum Varivara nawui mingli masotmida lei. Kha Proho atam khuikashok mang maningla, kha khamasai eina khanung, khamasai eina mathui ngasakhaila, kha Varivara nawui sokhami hanir samphangda khanungshap khavai, rāzangda ithumbing saikorali kasomilāklu da chiwui vang ngasā kasāna. Nitrui khamayon eina ngasoda ithum zatvākida khalei mirin shongza lungli mapung phāmeida athei khamatheiya Vareshi akha sāda kashungmeida okthuishap khavaiwui pangshapla sokhami khamilāklu. Arui atamlila manglāwui avāva sāmida khalei ojāna ithumli nawui paokaphā shokmira. Rāzangkahai ithumbing saikorana manglāwui khanā phonda nawui tui chi mathālāk nganākhuida, ringvākida khalei mirinli pheikhar khamang kakhuida, kakashung mirin ringshap khavai, nganākhuishap khavai pangshapla sokhami khamilāklu. Ara Varivara arui ngathorwui khokharum hi napāngna horsangda lei. Haokaphok eina thuida kakup eina tangda nawui manglā chi rāngarumda, ithum vang sokhami atam pung ngasāngasakmilāklu da, narao eina pāngna saikora vang Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Jishu nawui ming china khuiya ngasāchingranu. Amen. Khokharum haokaphok seihā. Ningyāng unglāk eina ithumli sosangmi kahai chiwui vang, Mister Thochang Kazingmei, Chaplain, Lunghar Baptist Fellowship, Ukhrul, ningshi kachangkhat haira, ithum saikorawui vang sokhami ngasālākra. Aruiva, pāngran khamiwui vang mikhavai atam mida lei, presentation, Women Society pāshina rāsingkamiranu. Jubilee wui khanaowa ngathorwui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jubilee pāngran mikhavai, Jubilee wui pāngran mikhavai atam khuili shithaoga. Khare sāda arui ngathor Varivarāwui chānpao kaphā khuirāmiki kaji ithumwui khayāshi khangaiya Reverend Doctor Mathotmi Vusha, ana khuirāmira. Tangkhul Baptist Churches wui former secretary da sākasā ojā akhana, arui Tangkhul Baptist Church Association wui executive secretary sāda leida leiya. Tangkhulnaobingli phasālin manglārin ngarāchāda rarkashap khavai pingpanglāk eina hotnālaga, ngaranlaga, ngasunglaga, yaruiwui vang chigatmida khaleiya ojā akhana. Seihā sak eina ngasoda, Tangkhul manglārin kathāda reisang ngasak kasi khala kaji hi, atam yang ning chigatlaga seihā kasā eina ngasunglaga leida khaleiya ojā akhana. Tangkhulwui avāva akha sāda, naongarābingna cho aja Jubilee hili seihā kasā eina ngasoda, rākasatsangmilāklu da khangakao atam chitharan mathānthup eina, awui kasak kayākha leisālala, avāva akhawui ot ngarut kayākha leisālala, ningtonglāk eina rāzangkhami vang ningshihaira kho kaji phongkashok sāda Women Society na pāngrannao kateonao akha mingaida ningtonglāk eina kharā khuimilu ojāna. Oh, hi aruiwui pangran mikhavai hi ithumwui khayāshi khangayi khuiwui awungana rāngaranmiranu. Kakhaneli arui, kakhaneli arui ngathorwui khokharum haophok khavai seihā sāmikahai Mister Thochang Kazingmei, Chaplain, Lunghar Baptist Fellowship, Ukhrul, ana leiya shongrāda rākhuimiranu. Chiwui thili Mister Shimrangam, Lunghar Woshi Headman. Awungali ina mihaoke. Chiwui thili choir seat khuimida khaleiya Kalahang Baptist Church wui Assistant Pastor na shongrāda rāmiranu, choir director la phonda rāmiranu, nani khanina apam hili kharā nganingmihaolu. Pastor eina choir director, Assistant Pastor eina choir director. Chiwui thili ajawui functionaries bing, ashi matinala shongrāda pangran kharākhuimilu. Hi iramwui lāshiyo mang. Iramnaobing, wonpam hāngserda lei, kashap eina da attack sālaga khuiphalungra. Iramwui eina makānshok khavai seihā sāphok haolu kachi hāngngaiya. Ashila society na ningshihaira kho, nathumwui kaphaning kharing saikora ungshungmeiranu da lomsang khami eina ngasoda gift nao kateonao hi mida lei. Khayangliva kateonao mangai kha alungshongliva sinā mangai. Chiwui thili, ajawui guide leaders, Mister Thanrei Lunghar Woshi, Miss Shengmei Lunghar Woshi, guide katongwui mahut sāda anili khamina. Awungana milāk haoranu. Azang kahai mathei kachina. Aruiwui khanaowa panglan hi ishi yaokhomeili misangngaiya. Women Society li sangmeithuida otram ngathami kahaiyabing hili mangāshongli rāmilu. Th Tamila na thāda chairman mang maningmana, executive katonga thāda otram ngatha kahai, 35 years otram ngatha kahaina. Kha okathui eina kānthuihaira, thāsāi chila shimkhurna rākhuimiranu. Kakhaneli LW Array 1, 24 years till date, aja eina tangda otram ngathara. LW Array 1. John Tamwui shimkhurnala rāmilu. LW Array 1, makāthura. Ana 24 years otram ngathamida leiya, ajala ana theology kala mission wui treasurer sāda leida leiya. Kakathumali LW Peace 18 years chi ina. LW Khishimla first 15 years ana otram ngathamiya, ara okathui eina kānthuihaira, thāsāla shimkhurna kharā khuimilu. TH Grace, 15 years. TH Grace, Thumra Grace, 15 years. GS Tangmi, 15 years. K Lemi, 10 years. Athumbing hina mangāshong rāda kharā khuimiranu. Achon Tammiwui shim alai. Ara khanaowa sāda History Committee. Aja History, Women Society wui thotchan kapimida khaleiya leishiobingna hishong kashokmiranu. LWB's convener, K Nagani, history writer, GS Ningmi, LW Joyli, HS Thanmila, HS Luila. Katongana mangāli kharā nganingmilu. Hi former chairman sere. Women Society wuili phasā manglā tongtingda chikat kashapa avungra sere. Unique sālāk kahai avung mang. Chieina ngasoda history wui apongli thāda mavākashung mungkashung khalei chila ashama details eina hāngminaoke kaji hi nathumli remind sāda lei. Chieina tangsākha ningshilāk haire. Kharinga tui hi apam khani eina yangrumsa, kharei sāda Luke 24 verse 48. Luke kapi kasang 24 tuizā 48. Nathumna ot saikora hiwui shākhina. Kakhaneli 2 Timothy chapter 2 verses 1 and 2. Kakhane Timothy kapi kasang 2 tuizā 1 eina 2. Chiwui vang eina inaomayara, Khrista Jishuli zangda samkaphang lukhamashan chiwui alungli kapinga ngasālu. Kala shākhi kachungkhawui mangāli iwui eina shākahai chi mi khangateibinglila tamchitheishapki kajiya shitsang kapai mibingli chishanlu. Amen. Doctor Remreiwon Hashuwoshili ningshi changkhat haira, tharzā eina pāshokmi kahai chiwui vang. Aruiva ithumna special number khani leidalei. Khare sāda Kalhang Choir na khuimira, chiwui thili Miss Thingmila Kachuina khuimira, laga ina hili marānganingluila, ishiwui matuimeili atam mihaora, Reverend Doctor Mathotmi Vasha, awui tuipongna, Mirin Katharwui Athā Yaosangmi Khamaron kachina, atam chi maron maronda khuimihaoranu. Jubilee wui talakhong haira, Jubilee wui talakhon nganālu, khayuiyawui pilan khangayāda, mathānda Prohowui mingli sosa. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Ithumwui vang ringkaphā tamkhuirāmihaira. Khayuiyawui talakhong haira, tui mathukusa ithum yuihaira. Khayuiya khavā Proho mingli, ithum hupta masochi karumsa. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Ithumwui vang ringkaphā tamkhuirāmihaira. Ringkaphāwui talakhong haira, chākhami tamna yangkhami tamna, kakhanang saikora horhaida, ringkaphā Jubilee laa sārumsa. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Khararnao saikora Proho mingli. O joyvārālu ringkaphā Jubilee. Ithumwui vang ringkaphā tamkhuirāmihaira. Okathuiwui shongza khangasā mavai, thangthang kānthui mamān, kathāda tangni do. Zingkum thotbingla yongthuimān, shimān mamān, leikashi ngasotnaobingla yamser haora. Thuikahai zingkum mahā Khristali zingkahai vang eina, phanit khamayon, nitrei khamayon, ringphā khangarum atam sāhaoda, Khristali zingkahai ithum saikorana ali masot mise, masot ningkashi katonga mise. Saikorali, praise the Lord. Hallelujah. Ithum hi hivaoki jine. Kha issue theme hi masot khami pāshite. Ina pāpā longna thānlaga, Hallelujah kaji hi ithum vaolaga, Proholi masot miru kho, arui ngathorla latluida. Hikathā khamathā atam samphangwui vang Varivarali ningkashi masot rimeikapta khamine. Chieina ngasoda aja Lunghar Baptist Church li Varivarana hiyākha leishi kaji azak eina kathei samphangda shithaira. Lunghar Baptist Church wui aphang akha sāda, Thingrong chiwui aphang akha sāda leida khalei Women Society wui zingkum 75 kashunghaira, ithum rarhaira kajiwui shākhi mikhavai khamayon nitrei, Platinum Jubilee hoda, hikathā nitreili rākazanga saikorali, yaokahoma thānda member katonga, apam kateiwui eina rāzangda khalei, kala aja ngathorva special sālāk kahaiya choir pammida khaleiya Kharlahang Baptist Church choir members, kala thānrāda khaleiya thānabing katongali iwui shong einala, iwui shimkhur eina otram ngathada khalei TBC wui staff saikora, kala TBC wui church members 50,000 khalangdawui mayuk eina apam hili ninglaga saikorali ringkaphāwui salam chi khuikharāna. Aja hikathā khamathā atam Varivarana ithumli mihaoda, ali masot mingarumsa. Ana ithumli mirin kathar mikahai vang eina, mirin kathar chili masot mingarumra kajiwui, masot mingarumda leiya kajiwui tuikuiwui azingli ithum aja nitrei hi mayonda khaleina. Chiwuivang eina hikathā nitreili atam samphang ngasaka Varivara chili ningkashi eina ngasoda, yaokahoma kala planning committee nathumli ningkashi kachungkha mida lei. Chieina ngasoda leikashiwui azak, khayākashiwui azak mida khalei chivang ningshi share kho. Hi leishātwui azakna, nawui phaningkhami kala ot sārumda khaleiwui azak sāda khami vang ningshi. Chieina ngasoda ina appreciation akha khanila program hi yangda akha hili ot mangā khuida khalei hi Lungharnaobing mang maningla, center shong eina kharā mang maningla, ithum rilāk eina thuikahai atamli ot sārum kahaiya machālāk eina ithumli khipāna nganaomi sākhala, ithumli Mother Church khipāna ithumli ava sāmida yangmikhala kaji hila nashi ningkashi eina ngasoda phaningungda athumli khayāli mida lei. Ithum khipā longli ot sārumsa, matailāk eina ithumwui branch church, ithumna nganao kasā, nao sākasā khipā long khala dala machuklaga, chiwui ot sākhangarumla zangda lei. Kakhalatva, ithum hi ava avā, naongarā kajiwui relationship khangashik hi machatlākla zatda lei. Chivang ringphai. Hi ithumna tamkhui khavai, yaruina tamkhuiki kaji ot mangāna. Chiwuivang shimkhur khamashitli lāngda khi lei? Shimkhur kasāli lāngda khi lei? Akha eina akha phaningmingarok hina Varivarāwui ningkhami ungshung khangasakna. Chiwuivang eina aja Lunghar Baptist Church na, Women Society na saklāk eina semkahai program hili, hithāda akha eina akha phaningmingarokda, khayākashina ngasoda, Varivarāwui mangāli nitrei khamayon hili ithum ngarumsāda khangahotli, ithum katonga rākazang samkaphang hi ringphānai. Kala hikathā ot mangā hili nganingchingda Lungharna sāsei kahai mi kachungkhana tamkhuida, akha eina akha phaningmi khangarok hi leiching khavai ithum sāsa kaji hi ithum katonga mangāli chiva shokngailāk eina vaoshokna. Leikashibing, aruina iwui tuipam matāranglakha, zingkum 75wui mangāli kajipava, haophok kum, Women Society haophok kum, organized zingkum, haophok kum, i member sāsai da, member sākasā, ayala hāngngaira kha, ina iwui atamli theingaipava, i member sāsai atam chili kajibing kayākha leilikhala? Kayākha leilikhala? Kayākha leilikhala? Haokaphokli i zangsai kajibing kayākha leikhala aruithor? Anisomwui long zangra se mai, nganingkalu jo, akshida, ya Anisomwui ning da theida lei. Jo, manglā rikada lei hi. Okay, haokaphokli zangsai kaji hi, ningshire, ringphāre, ara, chi maningla, i member masāsāmana kha i pharāhairasai, kakhalat. Aja i zingkum 75 kāhaira kaji, ava kayākha kāda leikhala. Nganingkāmilu. Zingkum 75 kākahai avabing. Tarākha kāda lei, ringphānai. Pāng kapesei. Hine. Okapei ava ngarānei. Anisomwui haokaphokli kazang aruiwui church liva amang rākada lei. Ithum mirin hi hiyākha mansāki kaji theilaga, aja haokaphokli kazanga, kala haokaphokli pharāhai kasā, naongarā hiyākha leikasā theilaga, ram hi Varivarana somida, khararnao tarākha leifui, chivang Varivarali ningshiyi, masotmiyi. Aja ithumwui program hi yangakha, ina haokaphokli kazanga ayibing, ara ayi jirar, ayibing, kala atam chili pharākahai aningarā, ayi sākahai aningarā, ava ngarā, nathumwui mirin chi aja hikathā ringphā phanitli kazangzang apam, zangkat ringphā ho. Hi sokhami shankakhuiya haklāk kahai akhane. Ina Lungharli program tarākha ngarumhaira, kha machailāk eina haklāk kahai program kathumshi. Youth Jubilee, Church wui Centenary, Women wui Jubilee. Hi ngarumkakhui samphang. Ina hi katong hi khangarumna hi, ajawui women chang hiliva, shanaowui akhavāla leipapam haoda, ana tāhaolapai da iwui ningliva machuksai. Kala chila mashungai. Kha khangazim leihaokida, kala chieina ngasoda, ai avāvunda kajiwui khayāla milaga, latluida apam khami vang i ringphālāke. Hithāda samphangngai sere, kha samphangngai selala samphangching machuimane. Masamphangpaimane katongana. Aja atam hi Jubilee tarākha kasā atamne. Chieina hi akha eina akha hithāda ngapaingarokda khaleiya, church akha eina akha ngapaingarokda khalei atam ngasāhaokida, Jubilee hi ishili ngarumlaga Jubilee hi mati sāda khalei ko chi ngarumlaga. Aja haophokida khalei Jubilee kathum khaleine. Arui Lungharli ngaraichāda kasā Jubilee matine. Kala aja haophokida khalei Jubilee kathumne. Chi ishi TBC wui azingli khalei church mangna chi. Da chithāda invitees la church la ngapaingarokda khaleine. Chieina hili tangkhai chi tangkhaida zangrokserda khaleine chi. Hikathā atamli Prohowui tekhamli phongshok khavai atam samphang kasakki theilaga kachangkhat ringphāye, ningshiye kajiva hi iwui shong einala chi haklāk kahaiya ringkaphā khamathān chi phongshok khangaine. Ithumna aja machailāk eina mayonda khalei, Lunghar Baptist Church na mayonda khaleiya Women wui Platinum Jubilee. Ina tui chi phaptāngasakngai. Lunghar Baptist Church na mayonda khaleiya Women Society Platinum Jubilee hi phaptāngasakngai. Women Society hi Lunghar Baptist Church ne. Women Baptist Church maningmane. Lunghar Baptist Church wui Women Society ne. Ang? Chiwuivang eina value hi church wui value ne. Women Society wui Jubilee ne mashungai, kha hi Lunghar Baptist Church wui athei, Lunghar Baptist Church wui khawona awonne. Chiwuivang eina Youth Society, Women Society da leida khalei hi church ne. Church wui aphangne, church wui atheine. Chiwuivang eina mayonda khalei hi church wui phanit ko. Church phanit hi Women Society wui ot mangā sāda, church wui ot mangā ko kaji hi, church wui program ko kaji hi nathumli phaptāngasakngai. Chiwuivang eina singda khalei katonga hi, athei matheida khalei hi church wui atheine. Church wui glory, awui tekhamateine kajiva hi phaptāngasakngai. Chiwuivang eina aja Women Society na haklāk eina mayonda khalei hi church wui athei khamatheine, church wui khayāne, church wui history ne kaji hi yaruili phaptākhangasak eina ngasoda, church kathāna khararnaobing, ithum katongana hithāda avāngarā shanaobingna rarsangda khalei hi ithumwui mai, ithumwui khayā ko kaji hi church li saklāk eina ijila hāngsaphun khangaine. Ningshishir ko, atam khamathā samphangngasakta. Ina aja hili ringphākhailāk kahaiya nitrei hiwui theme, tuikui hi, mirin kathar, chamlāk kahaiya tui maningmana, mirin kathar, new life. Chili shepshi tuina hili kotsang kahai, celebrating new life in Christ. Mirin kathar, kalikhala jiakha, Khristali ngarumhaoda mirin kathar samphang kahaiwui vang eina masot kachigat atam. Khristali zangkahaiya, samphang kahaiya mirin kathar chi, Varivarali masot khami atam. Hiwui azingli ithumna khamathā subtopic, hiwui tuikuiwui azingli ithumna nganāngarumda khalei, kala nganāngarum kahai, nganāngarumki kaji tuipong khamathā. Khare tuikui chi ishi local pastor na mathālāk eina meikhai hairara da shitsangi. Ishi local pastor va hithāda Varivarawui tuili saklāk eina khuilaga meikakhai hi ava sāthei. Kala chi ithum vang sokhamina. Lunghar Baptist Church wui aman kasak chi chili khaleina. Chiwuivang eina i chi ringphāi. Kakhane sāda ithumna hili khayangsangli ngayaili Chahongnao Longlona matuikahai mirin kathar samkaphang khavai, mirin kathar samphang khavai angayung kaji hi matuihaira, nganāngarumhaira. Chiwui thili, angayā, ithumwui leikashiva naongalāvana, awui aming hi Linda Kazingmei. Ana mirin kathar samkaphangwui athei. Mirin kathar samkaphangwui athei hi matuimihaira, nganāngarumhaira. Arui ngathor, ili assign sākahai, ili mikahai tuipongna, mirin katharwui athā yaosangmi khamaron. Mirin katharwui athā yaosangmi khamaron kaji hi mihaida lei. Arama, ngayā kupkasangli ithumwui leikashiya Ojā Pamhor Thumrana matuimikida khaleiya tuipong, mirin kathar samphang kahaiwui atazan. Mirin kathar samphang kahaiwui atazan hi matuimira. Tuipong hi mathāsera. Tuipong katong hi haokaphok eina katang vāshungda matuingai. Meikhai tāsi chichang matuingai, iwui sākathei masākathei malaihailaga katong chi i matuingai. Yang, ishi program ngayei kaphokliva khanaopa chi iwuina. Chieina khanaopa chi iwui sāda i ringphālāk eina, chi i matuilākra da ila ningli machuklaga, hi i Vareshi kasāwui kharing chi hi vangna. Chieina i khanaopa chi matuira da ili atam mihaoda ringphālāk eina leisai. Kha masākapai chili association wui ot manga, ithum akha eina akha phaningmi khangarokwui vang eina, Ojā Pamhorna ningchānglāk eina kapangkhui kahai apa chi ina ngapaihuilaga iwui pa chi ali mikahaina. Maningla? Chi kachangkhatva Ojā Pamhorna arui hāngda khalei tui ina matuikida khaleipa ana matui. Kala awui chi ina matuida ngaihai kasāwui program leiya. Kha khayeingaroklaga, phaningmingaroklaga ot manga hi khuiki jihaoda, aramawui tuipongpa hiva iwui ning wuklung chi ana rāmatuira. Awui ning wuklung hi arui ina rāmatuira. Kha lākashong eina iva, iwui topic, iwui mirinva hi papama. I mission tamnaona. Chieina iva mission perspective eina teomeikha ngarumlaga Jubilee hili kathāda ngarumpaikhala kaji i machuklaga iwui vang i atam hi khami, i ning ringphālāk eina, ningchānglāk eina i khuiga. Kala hikathā khamathā tuipong hili i khalattala nganāda khalei katonganala sokhami samphangra da shihānlaga, shitsanglaga, seihā sāda rākazangna. Varivarali yangkāsa, seihā sāsa. Leikashiya Avā, nana khami atam khamathā hi ithumli samphangngasaka, ningshi. Pung hi Proho nana khamina, kathara hanphut nana khami, naraoli nganingngasaka, ningshihaira kho. Manglā kathar pamkhuimilu. Ithum katongali somilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Mirin katharwui athā yaosangmi khamarong. Mirin kathar samkaphangwui ringkaphā, samphang kahai chiwui ringkaphāli matanghaila, athā chi, samphang kahai, nana samphang kahai athā chi kharlaga, chiwui eina hatkhuilaga, hatkhui kahai tharanli, zingkum makahatbingna, lui khavābingna, athā chi yaosangra, chiwui eina hatkhuira, hatkhuilaga, zingkumwui vang, athā mathāmeithui kaji kapanga athā chi haikhuilaga, athā chi amachi, jire, langshong eina chang, athā chi amachi chi, mathāmeikap kaji, chiwui eina khuilaga haira. Hailaga chi phonda, zingkum mavāyaosangda kaji. Chiwui vang eina, mā khayaowa, mā lui somlaga, lui sālaga kharingabingna, athā mathāmeikap kaji chi haikhui kho. Ila nganuilaga mā khayaowa, kasoma kahata mina, lui khavā mina ila. Chieina, ithum mathākhala chi kashāvana hāngching chi. Ai, hiva hiva mām chi sāra kho, jihaowa chi. Yanglaga, lui chi yanglaga, ungkatāva, khamathā lui, rakhong chili, rakhong chili yanglaga, khamathā khalei, hiva hiva mām chi sāra da. Mathālāk eina, kapailāk kahaiya, amachi sākhavai, kapailāk kahaiya athā chi khuiphunglaga, mām chi sākhavai haihaowa. Chithāi chi, chi yaosangluiki kajina chi. Chiwui vang eina, ithumwui mirinli, lui khavābingna, mām machi kakhui hi, khamathā athā chi khuiphunglaga, yaosang maronlaga machang machang. Chithāda maron maron eina, zingkum chi vāmamānlaga, makhavāta haiun. Khamathā athā chi haiphung, amachi haiphung, yaosanglui haiphung, yaosanglui jilaga, vāmamānlaga, achālakha, lui vāphok thatharwui eina, haikakhuiya, mām machi chi, arui ithum zāda khaleina. Lui khavā shong eina phaptākhavai, i chi hāngkhangai nang. Athā yaosang khamaron kaji hi, rida ithum mikumo hi, lui khavā mathangmei sāmada, khi mamei shai ringsākhala i matheithura. Kha, khararchanli yangakha, mā hi, kachikathā apam akhawui eina shoklaga, khuimamānlaga, ithum yaosanglaga, samphang kahaiya mā chi kazipkhuilaga, amachi haimamānlaga, chi lingsangmamān, khuimamān, lingsangmamānlaga, aja rāshungda, aja samphang kahaiya mā chi, mā machi chi hairāmamānlaga, aja ithum shichinda khaleina. Ithum ringda khalei hi, achālakha, kachikathā awo ayibingna, samkaphanga mā chi, mathang mathang, haimamānda samphangkhuimamānlaga, aja ithum china ringda khalei kho. Chi lui khavābingna phaptākhavaiwui chānjam. Ajawui tuipongva, mirin kathar samphang kahaiya, mirin kathar samphang kahaiya, awui mirin eina, ara, awui athā chi yaosangmi khamaronna. Chiwui vang eina, ithumna hili aja mikahai, rinset eina kapimihaoda, i tālāk eina khangateila makhuika, kha rinset eina kapimikahai, Lukwui eina, athang pāshokhaira, tharzar eina ishi naongalāvali mathān pāshokmihaira, Luke 24 wui 48 eina, kala kakhane chithi, Timothyli kakapi chithi, Paul chithi, kakhane chithi, akhum 2wui tuichā 1 eina 2li, rinset eina kapishoklaga, athā yaosang khamaronwui phaptāmeikhavai da khuishokmihaida lei. Chieina meikhailaga thuklāk kahai i mavāmara. Kha iwui theikakhui teomeikha phaptākhavai, ithumna chili pheisin sālaga, azingtākhavai sāra. Chiwui vang eina, athā yaosang khamaron hina, aja Jubilee hi, khamayon hiwui phap katāla leikhavai, Jubilee khamayonwui kakhalatla samphangkhavai, kala nawui mirinli, iwui mirinli, hi iwui ot ngarutna kaji hi phaptākhavaiwui perspective eina ithum machuk ngarumra. Arui ngathor, rimeikap kaji mikahaiya, Lukwui, Paokaphā Lukwui akhum Luke 24wui 48, 48 pā chi mihaisālala, chi phaptāmeikhavai, 44 wui eina, chi phaptāmeikhavai, i 44 wui eina thaklāk eina akashida i pātāngai. Ang? Thaklāk eina i pātāngai. Atang Bible pāmivana vātā zakai pāmihaira. Kha chi phaptāmeikhavai, hi otshot hi kathāda shokkhala chi phaptāmeikhavai, otshot hiva, tui hiva, nathumna hiwui shākhi kho da hāngda khalei otshot hiva, Jishu Khrista thihailaga, chifuhaida, ringshok kahaiwui thili, ana awui sākhangathabingli, a mashāna samphangda, sākhangathabingli samphang kahaiwui khararchan kasāwui otshotna. Kala Jishu Khristana ringshok kahaiwui thili sākhangathabingli samphang thang, athum khararchan sālaga, awui tui athumli ningkhamiwui tuina. Kazingram mavāranglakha, okathuili leida leilakha, Jishu Khristana awui sākhangathabingli samphangda, ana ningkhami khami tuina. 44 wui eina i thaklāk eina azing pātāga. Chiwui thili ana athumli, Jishuna athumli hānga, hi ina nathumli ngasopamlakha hāngkahai, matuikahai saikora china. Kaja marānbingwui lairikli, Moseswui ningkhami lairikli, laa lairikli kapikahai saikora chi ungshung phalungra. Chiwui thili kathara tui chi theishingkhui khavai athumwui ning mathing ngasakta hānga. Hithāda kapihaili, kaja Messiahna kachot kachāng phungphalungra, kala kakathuma thang kathiwui eina ringluira, kala awui ming singda athumna Jerusalem eina thuida miyur saikorali ning ngateida morei pheokhavai pao hāshokra. Nathumna ot saikora hiwui shākhina. Jishu Khristana awui sākhangathabingli, athum theihaira chang, shāhaira chang, saikora hi nathumna shākhi kho. Sākhangathabing chili Jishu Khristana tui hi hānglaga, ara theikahai chi, shākahai chi, nathumna nganingki kaji kho. Achonthang shakzā milāklu jihaoda, shakzā sede shi compound li naomayara akha, naongalāva akha da shakzā mi. Chili mi tarākha rāi. Kha kharā ngachai chili mi kathum, mi tharuk, shanao shongwui eina mi kathum, mayara shongwui eina mi kathum da mi tharuk. Ani shakzā haira, preighar sāhaira, kathina mangavā ngasakrangla khain tangda, ani hi preigahar-na. Apreivana, agaharna, katei, mi kateili maningchāngluipaimana, kathina anili mangavā ngasakrangla khain tangda, ani mangra, mavāpaimara, kaji hi yaruili shākhi sāki kajina. Chieina shākhi kasā chili ila zanga. Ani mavāngasakmara, mavāpaimana kaji ina shākhina da ashi mi tharukna nganingkālaga, shanao shongwui eina pastor chieina shimkhur khani da sign rāsai. Mayara shongwui eina pastor eina shimkhur khani rālaga sign rāsai. Nathumna witness, nathumna shākhi kho, khikhi shoklala, nathumna nganingmiki kaji kho. I khikhi shoklala aniwui maramli ina nganingra kaji pāmangna sign sālu kaji eina ashi tharuk rālaga ina nganingra da sign rāsai. Khiwuivang, ani preighar sāhaira, mavāngluipaimana, kathi kaho china mangavā ngasakrangla khain tangda mavāngluipaimana kaji i nganingmira da anina shākhi. Khi, i thei, i vāzanga, i mayāya da sign rākasāna. Chi shākhina. You are witnesses. Nana hibing ot saikora hiwui vang, theikahai hiwui vang, shākahai hiwui vang, shokkahai hiwui vang, na shākhi kho da sākhangathabing chili Jishu Khristana ningkhami ngasoda, tui hi kahānga. Leikashibing, Jishu Khristana sākhangachābingli, Jishu Khristana sākhangachābingli ningkhami khami hi chamlāk eina khami maningmana. Kha ina ringphālāk kahai pava, khiwuivang eina Jishuna chākapangda hānghaokhala chang da, sākhangachā tharāda khani chili, Jishuna chi kahāng tharanli khi phaningung ngasakhala jiakha, oh, chithāda hāngkhavai vang, chithāda ot ngarut chi misangkhavai vang eina, Jishuna awui sākhangatha tharāda khani, tharāda khani kapangkhui. Mark chapter 3 wui, Mark chapter 3 wui 13, 14, 15 pāsi kaja, Jishuna awui mirinli, okathuili, ministry rākasāli, awui ministry chi kachikathā mina ot mangā khuivākhavai da mi kachungkhawui ngachaili ana mi tharāda khani kapangkhui. Kathāda kapangkhui, kathāda kapihaida lei. Ana phungreili kahai. Phungreili kahaiakhala ana ngayur zatkhangaibingli hokhui. Nganāmilu. Kaphungton, kaphungnao chili vālaga mi tarākha zatda khalei. Mi ana Jishuna awui mirin a Galileeli ringkāya. Ana ringkālaga awui kharing kharak chili mi kachungkha samphang sālala chiwui ngachaiwui eina ana ngayur zatkhangaibingli, shepshatwuiliva, whom he loved. Ana leikashibingli dala kapiya, version kaikhali. Ana ningkachāngbingli da kapiya kaikhana. Tangkhul tuili ithumva khalat kahai hi, ana ngayur zatkhangaibingli hokhui. Kala athumna awuili rāi. Ana tharāda khani kapangkhui chiya, ali ngayur zatkhavai, kala paokaphā hāshokkhavai, chihokhavai, kala kameoli kasham khavaiwui pangshap mikhavaina. Sākhangatha tharāda khani kapangkakhui chi, ali ngayur zatkhavaina. Awui kasā khavā yangda, awui kharing kharak chili ngayurda, awui eina tamkhui shokhui khavaina. Kacha, athum china awui paokaphā a chi mibingli hāshok khavai, athumli chihoshok khavai, kala athumli pangshap milaga makaphā kameo kashamshok shap khavai pangshap mikhavai. Lairik khangateiliva kazāt raimi khavai, kameo kashamshok khavai. Sākhangatha tharāda khani kapangkakhui, ichamchamda kapangkhui maningmana. Mibing chila, mi chākhangachaiwui eina tharāda khani ana ngayur zatkhangaibingli kapangkakhuina. Hākakhuina, ana hākakhuiya mi tharāda khani hi. Saklāk kahaiya ot mangā chi, sāki kaji chi, yangvālaga, machukvālaga, saklāk eina kapangkakhuina. Kapangkakhuina. Chiwui vang eina ana ot mangā chi misangkida khaleibing chili, awui kasā khavā, awui tui matui, ana hāngkachithei nganākhui shākhui khavai, yangkhui khavai, witness sākhavai, mashunga, i theihaira, i ringrumhaira, i mazap yanghaira, chikhavai vang eina Jishu Khristana athumli kapangkakhuina. Chiwui vang eina khanaowa atam Jishuna kazingram makāranglaga ringshok haiwui thili, theihaira chang, shāhaira chang, cho, ara nathumna hiwui shākiko. Old Testament kapā tharanli, ithumna pāching kaji, naoshinaoli tamchithei, "Taste and see that the Lord is good." Proho hi phāya kaji mazap yanglu. Khiwuivang? Ana mazap yangda, "Ush, shaiphāda," jiakha mili hāngra. Hi shaiphā ko. Shaiphāya da theikahai apa china mili mikashai tharanli shaingaimei. Shaiphāmei. Shaiphāya da makatheibingna mili mikashai hi jiakha, "Ush, shaiphāmarao," jiakha, shaiphā jiakha khi thāda chang, shaiphāni kha mashaiphāni khala jiakha, ning thāda kashaibing chi ning khamachan vāda, ko shaiphānao da, jiakha shaingai haoda. Ithum mirinli Chieina avana avāna naoli mazāngaipa tharan khithā do, shaiphāna de, shimna de. Ari khalala shimei da hānglaga mangasang de chang. Nimla. Shaiphāya da. Shaiphāya, hi mangphāya, hi phasā phāya da. Ishi doctor. Athang Bible pāva. Hithākha rai, hithākha mathāmeiya da. Ana theihaola, tamkhuihaola, yangkhuihaola. Yaruili, as hi phāmarao he, chi awuili mavālākmara. Doctor pāvawuili mavālāklu awuili. Kha hi phāya, hi shaiki kajina. Nawui ahā mathāva hi shailu. Jiki jina ava chi shāngda kahaina. Hi shaiakha naha ahā mathāmarao. Awuili mavālāklu chi, da hāngkha chang. Kha ana theihaola, ana tamkhuihaola, chiwui vang eina hithālu, hithāki kajina. Da ana theikahai chi yaruili, hāngzanli yaruina shitsanglaga, chi shurlaga, chiwui katong samphang chidala. Achi. Saikora hiwui, saikora hiwui witness, shākhi nathumna. Leikashibing, aja Jubilee hi kathāda khamayon khala? Aja Jubilee mayonda khalei hi, avabing china, ani somi longna, avabing china, Proholi khamayā mang maningla, ithum society hi semkāusa, semkālaga hina Varivarana otram ngathāpaira, semkākahaiya society hina Prohowui vang otram ngathākhavai ngasāra. Ali temteng ngasakra, church wui aphang sāda, church wui arongwui aphang sāda, athei khamatheiya aphang sāda okthuira, chithākha Varivarana rumreisangra, church reisangra da Varivarali mayālaga, Varivarali hamsanglaga, society kasem. Athumna chi mayāchaolaga kasemna. Chiwui vang eina, Khristali mayāda khuisangda, hi leingayiya da mayākahaiya ana thuikhanganingwui vang eina, achi, athumwui shākhi china ithum aja Jubilee khamayonna. Jubilee khamayon hiva haokaphok mi leiya. Chiwui haokaphokwui eina mathang mathang, awui thili khipā, awui thili khipā, da mei thotchan khipā kha, kathānabing katonga kapihaida lei. Khipāna thānsa, chiwui thili khipāna thān, khipāna thān, mathang mathang thānlaga rāda lei. Chi athā yaosang khamaronwui amachi, athang ina hānghaiya, luikhavābing phaptākhavai hānghai chi. Amachi chi khuimaronlaga haikahaiya chi, rāmamānna aja Jubilee rākhamayonna. 75 kakashung hi thuikahaiya haokaphokabing china, haophok hailaga tanghaosi kaja, amachi chi mahaisi kaja, mayaosangmaronsi kaja, aja Jubilee mamayonmara. Kha, athumna haimaronlaga, yaosangmaronlaga, amachi chi yaosangmamān, haikhuimamān, yaosangmamān, haikhuimamānlaga, aja Jubilee khamayonna. Shākhi khamiya mi khalei vang eina, nganingkhami mi khalei vang eina, aja Jubilee khamayon kho. Chiwui vang eina, arui hānghaiya, Varivarana, Jishu Khristana awui sākhangathabingli, cho, nathum hi iwui akhamor ngasāra kho, nathum hi iwui apā ngasāra kho, nathum hi iwui aphei ngasāra kho da athumli chihokhavai vang hokhuiphungda, ali zingkum 3 otsak rumngasaka, ringrumngasaka. Chiwui thili Jishu Khristana athumli pangshap mihaiphungda kazingram vāhaowa. Thangkha mathangkha ana ithumli rāhokhuira da ithum achung karaida lei. Leikashibing, ithumwui mirinli thuikahai avungarā china Varivarana kasokahai chi nganālaga, Varivarawui, Jishu Khristawui aphei apāng khamor sāda ringkharāwui vang eina, aja ithum Women Society kala Lunghar Baptist Church hi athei khamatheiya church sāda, society sāda ringda khaleina. Athumwui vang einana. Leikashibing, chiwui vang eina Hebrews 13 verse 7 li, Hebrews chapter 13 verse 7 li, Varivarawui tui hāngkhame, nathumwui kathānabingli phaningunglu. Athumna kathāda ringsā, kathāda thi kachi phaningungda, athumwui shitkasang shukhuilu. Chi. Nathumna rida thānkasā athum, nathumwui kathānabing chili phaningunglu. Kathāda ringsā, kathāda thi, kathāda otram ngathasā kaji hi athumwui eina athumwui shitkasang chi shukhuilu. Athā yaosang khamaron, sākhangathabingli ningkhami, church wui thotchan hi chithāda shitkasangabing china yaosang khamaron eina thotchan khaleina. Kala church member mataikasangna. Chiwuivang eina, aja Jishu Khristana hāngkahai, iwui sākhangathabing nathumli mikahai chi, chiwuivang kho, you are witnesses. Nathumna iwui shākhi kho da hāngda khalei hiva, Jishu Khristana athumli kakaso mang maningla, athumwui eina Jishuna, Varivarana kachihān leida athumli kahāng, kachihān, expectation. Hi nathum sāki kaji kho da athumli kakaso eina ngasoda, kachihān leilaga, shitkasang leilaga sāna. Chiwuivang eina Jishu Khristana otsak akhawui chishatli pākha, Jishu Khristali kazingram makhuikāranglakha, naomeikapta sākhangathabingli samphangda khararchan sāi. Ali bayā tungli makhuikāranglakha hānga, Manglā Kathara chi nathumwui tungli tāshungkhami chitharan, nathumna pangshap samphangra, samphanglākra. Chieina nathumna Jerusalemlila, Judea ngalei katongalila, Samarialila, kala okathuiwui akatang avāshungda iwui vang shākhi sāra. Shākhi sāra. Naramwui eina phoklaga, nawui shimkhur, nawui ram, nawui khongnai, okathui katang avāshungda, nana, nathumna, khipā, shākahaiva, theikahaiva, amik eina theikahaiva, pāng eina sāzakahaiva, mazap yangngaihaiva, nana shākhi sāra. Athā yaosang khamaron hi khangatei maningmana. Hiva Jishu Khristana kakaso ungshung khangasakna. Chiwuivang eina Paulna Varivarawui naomayara Jishu Khristali akhalatta experience samphangkahaiya, akhalatta experience samphangkahaiya Paul hiva Saul hosāda. Saul kaho, lairik kathema, thangkhameiya ojā Gamaliel hoda. Gamaliel kaho thangkhameiya kathema ojā akhawui azingli katama Paul hiva kathemanaona. Ana Vareshili ringshi khangasak, Varivarawui naomayara Jishu Khristali shitkasangabingli ringshi khangasak a hi akhana. Proholi khanganura akhana, Paul hi, Saul hi. Jishu Khristana ali rātukkhui thang, Jishuna ali rātukkhui thang, chiwui eina thuilaga, Proholi hamsang thang eina thuilaga, Jishu Khrista khipākhala da phaptāhai tharanli, ali huikhamiwui pangshap ana samphanglaga, Jishu hi a lāka, ana theikahai eina ngasoda mazap yanghai tharanli, ali ngayurzakahai tharanli, ana hānga, ina paokaphā hāshokda khalei hi ina sāranda, iwui ot mangā akha lāka da ina mina kakaso vang maningla, ina theishingkhuihaira, ina sāranlāka, ina hāngranlāka, chiwuivang i langsokhai maleima kho, ina sāranda kasālā kho. Ina kalikha paokaphā hi ina hāngranlaga, ina mahāngthura kha, kachot kachāng, wukkhanang iwui tungli tāshungranu. Woe is me, woe to me, if I do not preach the gospel. 1 Corinthians chapter 9 verse 16 li. Ringkashi kachot chi iwui vang ngasāranu, ina paokaphā hi mashokakha. Khiwuivang? Jishuna ili huikakhui hi, Jishuna ili hokakhui hi khangatei vang maningmana. Ili huikakhui, imangli huikakhui maningla, iwui eina mi kateili hukhui khavai vang eina ili hokakhuili mo, ili pangshap khamili mo, ili awor khamili mo, ili atam khamili mo. Chiwuivang eina paokaphā hi ina mahāngthura akha, mili mahāngchitheithura akha, mili mayaosangthura akha, iwui athā chi ina zālaga, yaosangda hai athā hatkhui phunglaga katonga zāser haosi kaja, akhama zingkum khi yaosanghaora do. Amachi mahaikhuila zāngakān haosi kaja, rārāda khalei zingkumli zākhavai mangkhavai maleimada thuirāda khaleibing thihaora. Masāpaimara. Chiwuivang eina i amachi haiphunglaga amachi hi mi kateili mirali. Paulna akhalattana shākhi sāi. Ina paokaphā mahāshok akha, kachot kachāng ringkashiwui tungda shungranu khiwuivang, shimānkida khalei mi thingthing chi yangvālaga ana Jishuna kahāng thāda, awui miktāli shimānda khaleibing chili yangtālaga Jishuna awui sākhangathabingli hānga, mibing chili hānga. Ya, athumli lumashan haoda, hatkhavai mi maleithura kho, hatkhavai maminser haira kho. Maminser haira, hatkhavai mamin haira, kha chili hatkhavai mi teona haira, mi maleithura. Hatkahāta avā chili polu. Hatkhavai mi chihorāranu da Jishuna hānga. Hatkhavai mi khipā leikhala? Hatkathei apa, kahat tamkhui kahai apa china vāhatki kajina. Tamkhui kahai apa china vāhatlaga, awui naoli tamsei mamanlaga hatmamanki kajina. I nganuilakha mahattheimada ina hatlaga tarāda tunga. Ishāvana masāmada, ya khuihai phunglaga, ya da hatte. Chāngkui chi thāda singda, hithāda masingmada. Chāngkui khangachā eina thāda masingmada mahatkali, hithāda singda. Sāda. Ara kathem thangam eina puihaida, ara mina mahatluimana chang. Engine na, garina hatphok haira, garina hatthuihaira ara. Mahāli, ya da mareozatmada, da hatchinda. Hatkathei apa china, mahatkathei apa chili tammilaga, mathang mathang hatthei khavai tamchitheilaga, makahatnao tarākha samphangda lui chi hatkhui. Leikashibing, Jishu Khristana ithumli kasoda khalei chi, Paul ana theititda haoda, amashana shākhi sāi, kala awui naomayara. Awui naomayara, manglāwui naomayara Timothyli. Manglāwui naomayara Timothyli kasoya, athang thālān pāmihaira. Hey, iwui naomayara, lumashan khami samphang kahaiya Varivarāwui lukhamashan alung chili na panglu. Hey, panglu. Jishu Khristawui eina samphang kahai lukhamashan na samphanghaira kho. Na mazap yanghaira kho. Na pangda ot mangā khuiki kaji kho. Kathāda? Na shitkasang chi singtitlu, ringtitlu. Yang, tui chi, mathāna kaji tui chi, athang pāshokhaira kho. Chiwuivang eina, chili khipākhala, Clark hoda, awui commentary li pāsi kaja. Ana khi hāngkhala, hāngda khaleiya tui hi, shitkasang khangatara Timothyli ngatarmei khavai, kala mamalai khavai, in the grace of, in the grace that is in Christ Jesus. Nana samphangda khalei lukhamashan hi, Jishu Khristawui eina samphang kahai lukhamashan hi jida. Nganingtitlu, singtitlu, be strong. My son, be strong. Singtitlu, nganingtitlu. Yung yung amashālu. Nana theihai chi, shānghai chi, alung chili panglu. Varivarāwui tui chi ali kasirda hānga. Clarkna kahāng pava, nana shākahai, Paulna, nana shākahai, dama thang kapa, shākahai. Ina hāngkahai, ina tamchitheikahai, yaruina hāngkahai, khararnaobingna hāngkahai, nana shākahai, shākhuikahai, tamchitheikahai chi jida. The things that you have heard me say. Ina hānghai, ana hānghai, ana shākhuikahai apa chi, iwui eina tamkhuikahai apa chi jida. Iwui eina theikhuikahai apa chi, mi kateilila, mi kateilila hāngmilu. Hāngmikida khalei pa chi i chāmchām kahai mi maningmana. Kha anala mi kateili hāngmi kashappa ali hāngmilu. Tui hi leishina. Leadership li, ithumwui leadership li, i leadership katam mina. Leadership katamli haklāk kahaiya passage chi hi akhana. Paokaphā kashokwui passage la akhana. Kha matailāk eina iwuiva, iwui katamli i leadership katam akha sāda, iwui haklāk kahaiya passage chi hi akhana. Nali kapangkhui kahai, nali kathāna sāngasak kahai hi, ara nawui ot mangai khikhala jiakha, kachikathā mi kateilila hāngmi kashappa, kachikathā mi kateili tamchitheimi kashappa, qualified, who can teach others. Mi kateili hāngmi shappa mipā chili jida. Chiwui vang eina Jishu Khristana kapangkakhui hi kapangkha zakzaklaga athum mirin eina, ina hokhuikida khalei 12 hiwui eina okathuili vāshungki jihaokida kapang maphā majimana. Ana kapangkha zakzaklaga 12, whom he loved, whom he wanted. Ana ningkachāngbing, ana leikashibing, awui ngayur zatkhangaibing kapangkha zakzaklaga mi 12 kapangkhui. Paulna Timothyli hānga, nana shākahai, nana theikahai, ara chiwui alungli na ringtitlu. Chili na pangshap leilāk eina mayuivāpapālu, yungyuivā masālu, nganingtitlu. Kala namang maningmana, chiwui thili mi kateili, mi kateili. Hi Clarkna kahāng pava, mathālāk eina tui hiva, shitkasanga ali mathālāk eina ordain sāmithang. For example, ali mikahai hili reference hi Timothy, 1 Timothy 6 to 12 li refer sāhaina. Clarkna 6 to 12 li refer sāi. Chili khi sākhala, ali ordain sākhami tharanli, jida. Varivarāwui naomayara, Varivarāwui naomayara Jishu Khristali shurda, ali otram ngathara da, otram ngathada khaleiya, shurtit kahaiya naomayara Timothyli ordain sāmida, mayarwui mangāli pangshap sangmilaga, 12 chi pāhaoga. 1 Timothy 6 to 12. Shitkasangwui kaphā rai khangarar chi ngararlu. Nana shākhi kachungkhawui mangāli hāngkaphat tharan nali hokhui kahai athishurda katang makhavai kharing chili singtitlu. Singtitlu. Mi kachungkhawui mangāli, mi kachungkhawui mangāli nana shākhi sākahai chi singtitlu. Athang ina shakkazāwuila refer sāi chang. Shakkazāpa china, ithum shakkazā miakha, kazipda khalei saikora mangāli, Varewui ming singda ina shākhi kasāna jida chang, preiva china. Gahara chi sākida khaleipa, mayara china, shanao china, kazipda khalei saikora mangāli, Varewui ming singda shākhi kasāna jida. Timothyli, nana shākahai, kala nali tamchitheikahai, mi kachungkhawui mangāli publicly, nali, nana confess sākahai, nana sāra da mayākahai, chi na singtitki kaji kho. Ellicott's commentary li pākha, chi papamei. Nana shākhuikahai, nana theikhuikahai, khararnaobingwui mangāli, ararnaobingwui mangāli, congregation leida khalei yarui mangāli, nali Yang, nali pangshap mikahai china singtitlu. Matailāk eina, ithum ordain kasā tharanli, ordain sāmi tharanli, ithumna pangshap sangmi tharanli, ali khi pangshap sangmi khala jiakha, ara na saikora mangāli, nawui ot mangā khangatei tarākha leisālala, katonga chi horhailaga, Proho Jishu Khristawui vang shākhi sāra da nganingkāda, awui paokaphā shokkhavai, awui mirin kharing kharak china yarui katonga paokaphā ngasākhavai, yarui mangāli ordain sāmi. Ili ordain sākhami hi iwui khangazanwui vang eina kho. Kha iva yarui mangāli ngayoyangkhavai mirin kho. Pastor Reverend Nganingkhui Ragui hi ordain sāmikahai kho. Iram Tanriwui first ordained minister na. Khararnao leiya, Pastor rida sākasā. Ichāmeikhuiwui mangālila khararnao leisai. Kha ordain masāmana. Tanriwui vang rimeikap chi ordained minister chi Ojā Khuina. Awui khangazan, mikumowui khavāt leihaoda kachinda. Kha ali ordain sākhami hiva, yarui katongana ali yanglaga, oh, hithāda okthuira limo da ngayoyangkhavai vangna ali ordain sākhamina. Machonmili ordain sākhami chiwui vang sākhamina. Iwui khangazanwui vang eina, nathumna ngayoyan sākhavai hi khavāt leikahai vang, iwui khangazanwui vang einana. Kha ili ordain sākhami hiva, ili pangshap khami hiva, Jishu Khristawui paokaphā shokta, i mirin hina Jishu Khristawui paokaphā ngasākhavaina. Okathuina ili yangrālaga, okathuina ili theilaga, iwui eina Jishu Khristawui amachut, azak theikhavai ili ordain sākhamina. Iva phaishok kahaiya, kaja, khangachā mirin ili maringluila, chiwui eina ngakhei khangai eina hokhui kahaiya mina. Timothyli hānga, nava i chamcham kahai mi maningluima kho. Kha mi kateiwui eina phaishok kahai mi kho. Yarui mangāli, khararnao mangāli shākhi sākahai chi maningluiki kaji kho. Nava ngayoyangkhavai, example sākhavai kho. Paulna hāngda chang, 1 Timothy 4:12 li, na nganuiya na mina machipat ngasakalu. Na nganuiya da machipat ngasakalu. Nawui kasā khavāli, kharing kharakli, leikashili, shitkasangli, mina ngayoyangkhavai sālu. Ithumli Varivarana kapangkakhui hi, okathui ya khawui ngachaiwui eina kapangkakhui hi, Tangkhulnaoli Varivarana rāhokakhui hi, i chamcham kahai maningmana. Tangkhulnaoli Varivarana rāhokakhui hi, na ina machukki kaji pava, ya, okathui hiyākha, Manipur hiyākha kakā apam hili, rinsit eina Tangkhulnaoli phārā kho. Rinsit eina Tangkhulnaoli phārāya. O pedigree chi horāya. Khiwuivang? Tangkhulli kapangkhui akha, paokaphā hi thaklāk eina ngayaoshapra da, thaklāk eina ngayaoshapra da Varivarana theilaga kapangkhuina chi. Khararnao akhana, aming mahāngga, khararnao akhana hānga. Tangkhulli Varivarana rāhoritkap machisāsi kaja, Tangkhulwui langkaso hina mi kateina pao hāshok sāsi kaja, Tangkhulwui themkharek langkaso hina mina hāngakha ishi makhuimara da. Khararnaopa china kahāng chang, ila thāda kasai machuklaga mashung marao ji kho. Tangkhul hi Varivarana rākapangkhui kahai vang eina, Tangkhulna hāngakha, yur katonga, arui mai, arui hon atam maphāda da, ishina laa cham kaphā vāthaida, Tangkhulli nganā khangai leikashi vāthaida. Kha thālala, Tangkhul lānaoliva leishi serfui. Ning mateomana chi. Tangkhul lānaoli ningchāng serfui aruila. Rāshepshep vāshungda ningchānga. Aya, thingli zatli khala, thingkā leila. Rāshepshepli pambabu chi. Shepshe ningdala rākapangkhui jida. Makāmaida thingpi, athing makāmaida. Ang yava, kālākra da ung kho. Iwui mirinli ina hi phaning kho. Iramli mina leishida. Ngahānngaida. Iram Tangkhulli chang. Ngahānngaiserde. Mi chādi makhaimana, iramli mina ngahānngai. Varivarana rākapangkhui wo. Khararpa china kahāng, ishiwui langkaso hi, Kuki kathāli, Maram, Pumei, Maring, Meitei, khi lam demni, athumli hokhuisi kaja, athumna ithum rāhāngsi kaja, ishi makhuisang marao dave, jida athumna. Ana awui bichar chi. Kha, Varivarana ali hokhuiakha phāra da ithumli kapangkhuina. Ithum kaphā vang maningmakho. Ithum phā vang maningmakho. Paulli kapangkhui thā kapangkhui, sākashia Paul. Stephenli ngalungwui eina horkathatli, horthat haolu da khamayāli kazanga, awui makali kashak kachon chi haidai jida. Stephenli horkathatli, Paul hi sāthatranu da khamayā khamili zanga jida. Mi shaokathatta Paul, Saul, ali kapangkhui. Khiwuivang, Varivarana theiya, ali kapangkhuiakha okathui vāshungda pāng hāshokpaira da. Aja nali ili hokakhui hi chamda maphaningasa, paida maphaningasa. Tangkhulli Varivarana awui nao sākhangasak hi paida makhuipaimana. Ana machuk kazakzaklaga, ana phaning kazakzaklaga, ali hokhuiakha phāra da kapangkhuina. Chiwuivang eina, Tangkhulnaobing, ishi lunghānaobing, nali kapangkakhui hiva ichamcham mili kapangkakhui maningmana. Chiwuivang, nana Jishu Khristawui maramli, Jishu Khrista hi khipākhala theikhavai da nali ordain sāmihaina da Timothyli kahāngda. Nali pangshap mihaira kho. Na hiva micham maningluimakho. Chiwuivang eina, iwui mirin hi phaishok kahaiya, ngayoyangkhavai, Jishu Khristana sākhangatha thāda nali kapangkakhui thāda, ara nali pangkhui haokida, nawui pangshap eina, nali mikahai pangshap eina, hi mi kateili mahānglu. Ina mi kateipa hi iwui leadership li katam tharanli, ichamcham kahai mi katei, ina machuklaga, ishiwui ojā akhana hāng. Mathotmina i atam tharanli, i atam mamānda leilakha kathāna sāya sai. Na khi do, jiakha i ana, da ina ngahānkai. Oh, thākhana hi kathāna akhana, mai i kathāna akhana. Nana ot mangā khuingaiakha, jida. Nana nawui ot mangā khuingaiakha, nana sāki da khalei hi, ot mangā kakhuipa chiva, ot mangā chi kakhane kho. Number one, selection, appointment. Jidana. Selection, appointment na first na. Church wui ot mangā kathāda khuira khala, church wui ot mangā kathāda vāra khala, kaji hi kali lei khala jiakha appointment khamili lei jida. Appointment khamili. Chieina kapangkakhuili aja kathānabing hi, ishi aming malai, phāphā mangna aming thei. Khangateibing hi, aming chak i pai harm sāthura. Ajawui nitrei hili thānkida khaleibing khipālong thānsakra. Arui kathānapa hina, ot mangā hina important pa chi, hi maningmana jida. Kapangkapa china jida. Ishi chairperson na thānlaga, pastor na thānlaga, khipāli thānsaksi khala da kapang kashok kapa chi, china jida. Tangkhul Shanao Longwui kathānva thingrei pipamda lei. Tangkhul Shanaoli khipāna thānsaksi khala, kaji machuk machuklaga, ali thānsakra da appointment khamipa china khamataina jida. Appointment chi mihaiakha, awui mirin eina ot mangā chi khuilaga, reikasang samphang kajina jida. Appointment chili shoihaiakha, ana kayākha hotnasālala mashoklui kaji. Appointment khami chili shoihaiakha, ana kayākha hotnalala mashoklui kaji. For example, choir master hi kasheng akha, maning lamde makalhangpa shi, na kasheng choir master khamde lamde tu, choir master kashengabing hi kathāda sākhala jiakha akhon, yaruili akhon shākashapa, yang, kala at least tune akhon theiya, kala mili ngakhon khuikashapa mibingli choir master kapangde. Choir master hi thāda lottery na masāmde. Choir master hiva, laa sākathei, akhon khalei, yarui thānkatheibingli choir master kahonda. Ithumna kapangkhuili zanghaina wo. Yaruili shitsang, yaruili shitkasang, nawui kathem chiakha, chiwui tungli yaruina confidence khalei, yaruina shitkasang kachihān khaleipa chi nana. Chitharanli ot sākapaina. Leikashibing, aja ina athā yaosang maronkida khalei hi khikhala? Iwui athā chi khipāli yaosangra khala? Shitsang kapaiya, mili thānkashapa, mili mathotkhui kashapa, mili thānsangki kajina jida, kapangkhuiki kajina jida, vāmiki kajina. Nana misangkida khaleiya chi vāmisangki kajina. Khiwuivang? Bible na hānglaga ina. Eish, Bible li Jishu Khristana, hey, sinā chi, pearl, ithumwui sinā, jaorle chang. Sinā chi, pearl chi, sinā chi, hokli, fuli mamihailu jide. Ye, Matthew chapter 7 verse 6. Matthew 7 verse 6 li, nawui sinā chi, katop chi, ring chi, hokli mamihailu, fuli mamihailu jide. Khi sāvai rāchomna. Hokli mipai, hokli sangmipai, ring chi, kachi kikānhaora, lakshong eina. Hāngda khalei tuipava, paokaphā, khamathā, kachangkhat kharinga tui hi, aman kasaka tuili kahāngne. Aman kasaka tui hi, na khipāli mira khala chitheilu. Khipāna ngavaiakha pakra, khipāna ngavaiakha aman sakra. Achi, Longharwui avabingli Varivarana hokhuida, aman kasaka mi sāngasaka. Aja Tangkhulli Varivarana hokhuida aman kasaka mi sāngasaka. Ara, nawui aman kasaka athā chi latluida mi kateili vāmi maronlaga, aman kasaka chi mashimānkhavai, aman kasaka mibingli yaosangki kajina. Athā chi nali mingaina. Ara nana athā chi nawui mirinli matangngasakhaila mi kateili misangki kajina. April Mould hoda, April Mould hoda, ana hāngda khaleipava, ithumna hāngda khaleipa hiva, Jishuna hāngda khalei treasure pa hiva, mibing chili mamilu jiva, mibing chili fu thāda, hok thāda kaphaning maningma kho. Kha value chi, value chi, Varivarawui tuiwui value chi, Varivarawui paokaphā hi kachangkhat eina aman kasak chi theikhavai kahāng kho. Varivarawui tui, Varivara aman kasak hi, nana chi phaptālaga, athā chi phaptālaga, na kali khipāli mikhala kaji chi, na khipā vangla horsangmikhala kaji hi phaptākhavai, aman kasaka Varivarawui tui chi theikhavai vang kahāngna jide. Leikashibing, arui ngathor, arui ngathor, Varivarawui aman kasak chi samphanghai maram china aja Jubilee khamayonna. Jubilee khamayon hiva, Varivarana kapangkhui kahai awui paokaphā hāshokhai, hāshokkhavai kapangkhui kahaiya nawui ayibing, nawui avāngarā, athumwui mangā eina aja Jubilee khamayonna. Athumna aman kasaka pao chi hā, chi singtitlaga chi mili hāngmi maron kaji eina aja Jubilee khamayon kho. Aja shitkasangabing, shitsang kapai mi akha ina leishilāk kahai pava, ina marak khali kasai phaninglaga, ya, Varena ningshichangda chang. Tangkhul hiri khali thānkhavai, ili avāva sāngasakkhavai kapangkhui ina phaninglaga, ta i khipākhala sei. Mathot mi khipā do, i khalattala phaninglagala vaishide. I khipā do. Kha Varivarana chihānmida, yaruina shitsangmida, yaruina kachihān leimida kapangkakhuide. Aja, nashi Jubilee li hoda khalei hi machuklaga nashina kachihān leilaga kaho kho. Shitsang khami vang kaho kho. Ana tui hi hāngmiakha, ithum vang kakhanar shitkasang kachihān leida hokakhui kho, hokhami kho. Ithumwui paokaphā, ithumwui paokaphā hāshokki kaji hi, nawui ministry, iwui ministry li ina leishilāk kahai pava, hi khipāli mira khala, faithful ones, shitsang kapaiya, ningtonglāk eina kharinga ali milu. Ana latluida nawui haida khaleiya hokna sanglaga horhaokida khaleipa, funa matam mapāla horhaoda khaleipa maningla, mipa chili milaga ana mathālāk eina sanglaga kachikathā mili vāshungkhavai awui eina mi, to communicate to others de. Nawui tui nana shākahai chi mi kateili vāshungshokhavai na yaosangki kaji kho jide. Arui ngathor, mirin katharwui athā yaosang khamaron. Mirin kathar samphanghaira kho ithum. Awui leikashi chili ithum ringda lei kho. Athā chi Jishu Khrista chi kho. Paokaphā chi kho, na i samphanghai kho. Athā chi Jishu Khrista jiko. Mirin kathar chiva ali khangarum chili kahāng ko. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kachikathāna Khristali zangakha amithar onhaira. Achon ishi pastor na hāngmaraolāka. Yawui mangnā thāda mashā thāda. Khristali zangakha amithar onhaira. If anyone is in Christ, he is a new creation. He is a new creation. The old has gone, the new has come. Kacham othuihaida kathar rākahaina. Celebrating new life in Christ. Celebrating new life in Christ. Mirin kathar samphangkahai, Khristali zanghai, new life, mirin kathar kaji, Khristali kazang, ali khangarumli kahāngna. Ali ringkhangarumli kahāngna. Athā yaosangkida khaleiya pa chi, samphangkahaiya na ina. Church, society ina. Women society kaji hi, athā samphangkahaiya, athā, Khristali ngarumkahaiya, new life kaji society nali kahāngna. Chiwuivang eina, yaosangkida khaleiya pa hiva khipākhala? Jubilee mayonkahaiya pa kharar pava china. 75 years kākahaiya, matailāk eina hili, ani somei theihaoda, i sāngda theirāhaira. O, khayar ining yunlāklaga huina ani somei thung yunlaga, muiraoda ali leishilāka da theihaoda ina awui ming tarā singhaira. O, khayar ini yunlāka, mission sāsāda ya. Rarkahai pāna khi hāngdo? Ani someina awui shim sāngairala? No. Khararnaobing awui shim masāngaimana. Anaowui vang, aruiwui vang shim sāngai. Awui investment, bank li awui mingna mahāngaimana. Aruiwui vang, anaowui vang haimi hāngngaina. Rarkahaiya 75 years, rarkahaiya Women Society na khi sāhaora do? Nawui onyaru khikhala chi matailāk eina. Nathum akha eina akha zangkhanao sing kaja, amachi maleimara. Kha Jishu Khristana hāngda lei pava, amachi yaosanglu. Yaosanglu. 75 years kāhailaga, mission ot mangā masāmana jiakha, paokaphā hākashokli sharuk makhuimana jiakha, na 75 mararanga. Mirar makāranga, naoshinao, nawui ngavaikhavai mang kaphaninga. Ngalānao, a kathāda mathāngasaksi khala, i kathāda mathāngasaksi khala da hotkhanā ngalānao. Naoshinao fuina. Kha khararnao sāhaiakha, iwui pā malaihailaga, mibing kathāda mathāngasaksi khala jikho. Society, ishi church, athā yaokasanga atam kho. Manganuilui makho. Nawui vang kaphaning atam maning makho. Tangkhul, shākha langhaira kho, Vareshi sāda. Zingkum ithum yangrok haira kho. Paokaphā kashok, zingkum, 1896 li. 1896 li, Varivarana thāda Johora khami paokaphā ungshunga da. Pettigrew ungshungwui, rākazangwui, Varivarali ningkashi khamiwui, Tangkhul hupvu, ashi ishi makhaila. O ashi ishi association, o chi chi makhaila, ngarumserlaga, Varivarali ningkashi mikhavai mayangrok haira kho. Zingkum December. Arui rāshungda kakhai atam hi, December 6 to 8. Tangkhul hupvu, Baptist hupvu, Varivarali masot khami minute rei. Gospel Centennial hoda. Varivarana ithumli phākharā zingkumli masot khami atam khuira da, association, church, i a makhaila ngarumda sāra kho da ishi mayāhaira. Ringkaphā tuina. Shākha langkahai Tangkhul, mission ot mangā leikayākha, athā yaokasang ot mangā leikayākha sāda lei do. I challenge sākhangaina. Arui, naomathuida, chieina ngasoda, iwui kupkasang lei. Church, society na pao hākashok, athā yaokasang eina ngasoda ina hi hāngkei. Leikashi avābing, nanaoli, na Khrista yaosangda leila? Samphangngaiya avābing, i ava, i avā, Vareshina jikahaiya ithumbing, nanaoli pao phāshok leila? Nanaoli seihā sātheida leila? Nanaoli Bible pātheida leila? Nanaoli Bible lomida leila? Nanaoli Varivarāwui tui hāngmida leila? Leikashibing, avāvabing, hi machuksa. Ishi naongarā hi, arui Tangkhulli naongarābing hi, ina wukkhanangmeithui kaji aja kachāng hila overdose na tarākha thi. Jubilee mayon mamān overdose na kathi tarākha. Kali vāhaosa jido? Ithum kali vāhaosa jikhala? Tangkhul rarhaira, church rarhaira, centenary mayonhaira, lunghar. Naongarā kayākhali, naongarā kayākhana Varivarāwui tui singtitlaga okthuida leido? Hi mamalaisa. Society church, pao kaphā kashok eina ngasoda ina ava avāli chi shirkhangaina. Shimkhur eina haophokki kajina. From Jerusalem, from Judea, from Jerusalem jiakha nawui church, nawui shimkhur eina kahāng ko. Judea li, and to your neighbors, nawui neighbor, nawui khongnainaoli, and to the ends of the earth. Okathui akatang mashungda na pao kaphā chi, you are witnesses. Beginning from your family, you are witnesses. Naomeikapta yorlabing, kayākha zangda leikhala? Nana vāda khalei apam, yorlana hili choir sāsai. Women Society wui, youth wui secretary, chairman, committee, or la sākasanga ngalāvung sāsai. Nawui leishana nali kali khuivākhala? Ina hi ngahānda khalei Jubilee atamli, yorlawung zangda khaleibing, nali nawui leishana kali khala thanvāhaira. Mashunga, vākahai chivang Varivarāli ningshisa. Na kali vāzangdo? Khrista shimkhurli vāzangakha phāhaira. Khrista shim makhaning vāzangla? Vāzanghaokida, nana samphangkahai athā chi shimānhailaga singtitda leikhala? Yorlabing, Jishu Khristawui mirin kathar samphangkahaiya na chi kachikathā shimkhurli vākālaga, na athā chi singtitda, nawui athā chi ringphāda leiakha, athā yurhaira khala? Kakhaneli, nawui eina nawui nao, na gahara, nawui shimkhur, nawui leikai, leida khaleiya ram chili na pao kaphā ngasāda okthuida leila? Yorlabing, na athā akha sāda, na kazat apam kachivali yaosanglu. Ringchitheilu. Mirin katharwui samphangkahaiwui athā chi ithum yaomaronsa. Ithum yaomaronsa. Chiwuivang eina aja ithum ringda khalei mirin hiva, i Khristali misangkahaiya, athā samphangkahai i chi, Varivarāna saklāk eina kapangkhuikahai i chi, ina kachikathā iwui mirin eina, iwui kharing kharak eina, iwui tui matui eina, iwui kasā khavā eina pao chi hāshoklaga okathui vāshung ngasaksa. Athā yaosangmaronsa. Hi iwui nawui ot ngarutna. Society, church nawui ot ngarutna. Shitkasanga saikorawui ot ngarutna kaji hi nathumli Varivarāwui tui khikha matharing machihuilākla maoshokngaina. Arui ngathorwui paokaphāna. Ithum saikorali Varena somiranu. Ithum katonga akshi nganingkashila. Cho, pammipai haora. Kasiban mo? Ishi ojāva kasāng phalunga, chieina ina hāng china. Nawui hi interesting masāsāni chieina kupaira da kahāngna. Kha tamkhuihaoda, shikhuihaoda, hānglala kapenla mangvamna. Hada tui kathar leishon chithāya, ningshinaya. Ojā khaleiwui vang, chieina ojā mang maningmara, iva panngai, ishi pastor. Athum khaleiwui vang ithum Vareshi sāda langsolāka, langsongailāka kaji phongshokluishitngaida lei. Ningshihaira kajili lāngda tuiyet mathākhameiva khuikhavaila maleiluimana. Chieina Varivarana ithumwui wuklungli athei matheida kharshokranu kaji hi ithum katongawui seihā sāsa. mapung phālāk eina meikhaimihaira tuipong, Mirin Katharwui Athā Yaosangmi Khamaron kaji hili hāngluishitke. Reverend Doctor Mathotmi Vashana mathālāk eina ithumli hāngmilāk haira, ningshi kachangkhat haira kho kaji hāngngaida lei. Hi eina ngasoda announcement kha leida lei. Ayarli donation box haimida khalei chi, ithumwui mikhangaila haimipai, haida khalei chila nana khuingai kakhuipai. Chieina ngasoda ojālila khuiungmilu, achonna hili marāngarumrasai chi sālala, ishi church wui salam unghāngkhami eina ngasoda, iramwui hanthing hanrava Tangkhulna shākhina, shaikaphā chi, ya, inala shākhina. Chieina khuiungmilu, salam unghāngkhami eina ngasoda dala hāngngaiya. Chieina history masamphangrang kaji leisāakhava khanukvak shoklaga ngathingpaira, history chi samphangmipaira. Chieina akhumawui program order la hithāda hāngmingaida lei, aja ngashunwui program order. 11:30li haophokluishitra, choir seat hi LBF Ukhrulna pammira. Invocation hi Mister Reisangmi Kajui, Chaplain, LPF Chorjengna khuikāmira. Special number leira, LBF Ukhrulna sāmira. Sharing and exhortation hi kathum leida lei. Khare sāda Miss Thingreiphi Lungharwoshi, President, Tangkhul Shanao Long. Kakhaneli Missus K Pamshang Sharon, former chairman, Women Society. Kakathumali Yorla members, chiwui thili special prayer for Yorla, Yorlabing vang seihā ithum katongana sākhami atam khuikāra, chili akhon shokta pastor na sosangmira. Chieina seihā furormei hi Mister Surrender Hashuwoshi, Chairman, Development Planning Committee, ana sāmira. Hi ngashunwui ranyeina. Chieina ngasoda program hi kakup ngashida Lunghar Baptist Fellowship Ukhrulna mashokmila khangaraimilu da pao hāngmilu jida lei. Chieina khangaraimi sālāklu. Chieina, also taking this privilege, I would like to extend my heartfelt greetings to our non-Tangkhul friends who are joining here in worshiping the Lord in the name of our Lord and Savior Jesus Christ, despite the language barrier. Had it not been for the language barrier, we are very friendly people, that I'll tell you. And thank you so much for being in our midst, and you're always welcome in our midst. May the good Lord be with each and every one of us. Arui ithum saikorana nganingkāda khangachangwui laa sāda KKL number 181 hi sāngarumsa, laga ina hili manganingluila, ishiwui khayāshi kapaiya awunga, Mister Shimreingam Lungharwona khangachangwui seihā rāsāmihaoranu. KKL number 181, saikorana nganingkāsersa, choir na thānmiranu. Khanganing hi eina honda seihā sāsa. Lunghar phungphā khamiya, kala lungharli Paokaphā yaosangda Lunghar Church lingkakhamiya, kala chiwui lungli Lunghar Women Society la ro nana pharākhuingasakda, nana nganaomida, nana thānamida, zingkum 75 kakashunga Platinum Jubilee Proho ithum saikorana shākhi sāda Proho aja mayon khangarum samkaphang hiwui vang nawui mingli ningkashi masot midalei. Proho achonthang Saturday wui eina haophoklaga Jubilee hiwui tuikui sāda mirin kathar kajiwui tuipongli ngasunkhuida speakers bingna mathang mathang maron maronda manglāwui athā yaosang mamanda aja zimikshola ithumwui matuimiyana ithumli manglāwui athā yaokhamaron kajiwui pongli mathālāk eina maikhai chitheiда ithumwui lungli athā chila yaosangluilāk haira kho. Proho, ningshi. Matuimiyawui tungli nana somida, manglā chungmeida huikakhuiya mi ngasāda, ana sāda khalei, vāda khalei, awui vision kala awui mission saikora chila haksang reisang ngasakmilu. Kala hakkasang reikasang chieina nawui kazing wumramla haksang reisangda nawui ming mataimeida tekhamatei chila ngasāranu. Kala awui mirin, kala awui shimkhur naongarā, phasā khamathā okkapai mida, mikumona darkar kasā sinā lupā lan, apong aning nang saikora somida, nganangtap eina okathuiya mirin chila ngasāngasakmilāklu da seihā sādalei. Kala Proho, arui ngathor service hili sharuk khuimikahaiya, choir seat khuimikahaiya, Bible pāmikahaiya, seihā sāmikahaiya, kala Proho, service hili sharuk khuirākrada rāzangkahaiya miphu saikora tungli nawui sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu. Achonthang eina haophokta yaorā mamanda khalei, kala yaosang mamanda khalei, kala yaosangkida leida khalei athābing Proho, ithum morei kaphunga sāhaoda, ithumwui wuklungli, kala matailāk eina Lunghar naongarābingwui wuklungli langkaso, yuikashi yangkashi, mikhanam, khangama khangashao, kala mithit miyum ningring singda, kala Proho, shuikhangashai, phokaphāli Proho kachang sāda, okathuiwui zamkhor ari araili Proho ngahomthuihaida, Proho yaosangda khalei athā chi, Proho, ithumwui moreina phākho sāphinhaida, ithumli wuklungli matāzangrarla leida khalei, makhararla leida khalei, kala angyung masukhuirarla leida khalei saikora chi Proho, arui ngathor ithum mi chiwui wuklung chi nana khavā, khamavāmida, sāzimida, Proho ithumwuili leida khalei morei khayon khalāng saikora chila Proho, wuklung eina ning khangatei atam lang sāda Proho, ning khangatei chieina Proho, ithum wuklungla misangda, khamong shomida, sākaida khalei phako sākakhai atamla ngasāngasakmilāklu. Kala Proho, ithumli morei china mari khangkhui sangmihaida, ngakhunchang ngakhuntāda, maikashiya, khakhayak chamkhamala, kala shaikashiya mirinli okthuingasakda khalei chiwui einala Proho nana khalātāmida, ningkhān khamiya atam pungla ngasāngasakmilāklu. Kala Proho, chithāda sāda, yaosang kahaiya athābing chi ithum wuklungli khuisangda, Proho, nana ringngasak khangai, nana sāngasak khangai, kala nana ngacheingasak khangaiwui alung chili, nana ithumwui kathuka wuklungli sangmi kahaiya ngachei khangai kala ngachei kashapwui pangshap chila Proho, reikasang, mataikasang, shitkasang kachihān chipem kakhui atamla ngasāngasakmilu. Chithāda sāda, ithumwui mirinli nali angayung sukhuida ngachei kakhui samkaphang chieina ithumwui mirin hi einala mibingwui vangla sokhamiya mirin chila ngasālāka, Proho. Proho, ningshihaira, arui ngathorwui service hi nana mayāmida, nana ngarummida, mapung kaphā, kakhalat khaleiya service ngasāngasakmilāk haira da sāngai. Taika